فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا مع هذا الكتاب المبارك، وهو كتاب الأصول الثلاثة لشيخ الإسلام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله رحمة واسعة. ونحن الآن في المرتبة الثانية من مراتب الدين الإسلامي، وهي مرتبة الإيمان. M baadiŋolu, Ala tentoo koolaa subhanahu wa ta'ala, m be kiisoo niŋ neemoo daani la n na kuntiyo ye, meŋ keta Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wo koolaa, m be tenteŋ na n na kitaaboo la, meŋ mu Al Usulu Thalatha, meŋ ye kitaaboo ɲiŋ safee, wo le mu Sheikh al Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, Alamaa a la neema la a ma, neemoo la meŋ ye a loŋ ko a be fanuriŋ, a be daamaariŋ. Bii, n na walaadaa be daameŋ to, wo le mu martaba fulanjaŋo, wo le mu misilimeyaa la palaasi fulanjaŋo, i ka meŋ ko al iman. Bayiri ŋa a tambindi ko, foloo foloo mu Islam le ti, fulanjaŋo al iman, bii n na walaadaa be wo le to. Woto n si kitaaboo ɲiŋ tentendi في هذه المرتبة التي هي مرتبة الإيمان. اقرأ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: المرتبة الثانية الإيمان، وهو بضع وسبعون شعبة، فأعلاها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. وأركانه ستة: أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. أحسنت. Kitaabu tiyo ko المرتبة الثانية, wo lem misilimeyaa la sinfaa fulanjaŋo, wo lem palaasi fulanjaŋo, wo lem al iman. Temboo meŋ ko a tambindi ko al Islam, wo lem martaba foloo ti. Wo le fanaŋ darajoo dooyaata ɲiŋ martaba toomaalu ti. Al Islam, i ka foloo wo le la, wo koolaa i ye naa martaba fulanjaŋo ti meŋ mu al iman, wo koolaa i ye naa martaba sabanjaŋo ti meŋ mu al ihsan. A ko الإيمان وهو بضع وسبعون شعبة. A ko liimaaneyaa, ate be talaŋ-talandiŋ, talaadaa 70 niŋ feŋ ne mu, 70 niŋ feŋ. Mankutu 70 niŋ feŋ, wolu bee be liimaaneyaa mankutoolu lelu kono. Ko moo-wo-moo ka wo mankutoolu ke, i maarii liimaaneyaa mankutoo le be i bala. Niŋ i ye i bee ke, i la liimaaneyaa fele a kamalita. Wo mankutoolu ka tara i bala ɲaameŋ, liimaaneyaa fanaŋ ka tara i bala wo le ɲaama. أعلاها, a ko mankutoolu bee kuntonkoo, meŋ fisayaata i bee ti, wo le mu قول لا إله إلا الله, wo le ka لا إله kumoo fo i daŋo la. لا إله إلا الله, komeŋ ŋa a loŋ ɲaameŋ, a kotoo mu ɲiŋ ne ti ko, feŋ te keeriŋ, batu feŋ te keeriŋ meŋ ka batu tooɲaa kaŋ, a batoo si moo nafaa duniyaa aniŋ laakira, a batubaliyaa si moo toora duniyaa jaŋ aniŋ laakira, إلا الله, niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. A ka munta moo buka ke noo liimaaneyaa moo ti, fo i ye ɲiŋ kumakaŋo fo i neŋo la. Moo buka ke noo liimaaneyaa moo ti, fo i si ɲiŋ kumakaŋo fo neŋo la. لا إله إلا الله. Ɲiŋ kumakaŋo, Ala ye kiilaariyaamoolu bee kii ɲiŋ kumakaŋo le la. A ye kitaaboolu bee jindi ɲiŋ kumakaŋo le kamma. A ye arijana niŋ jahannama dadaa ɲiŋ kumakaŋo le kamma. Mennu ye a fo, i ye a tooɲaayandi baaroolu la, i ye a dankeneyaa soto sondomoo kono, wolu lemu arijana diŋolu ti. Mennu ye a loŋ ko i maŋ soŋ na a fo la, waranto hani i ye a fo i neŋo la, bari sondomoo maŋ a tooɲaayandi, wolu lemu naafikoolu ti, wolu duŋ mu jahannama diŋolu le ti. Mennu balanta ka a fo neŋo la, aniŋ sondomoo la, wolu lemu kaafiroolu ti, Alamaa Ala ye n tanka kaafiriyaa la aniŋ naafikiyaa. Woto liimaaneyaa mankutoolu bee kuntonkoo, wo lemu لا إله إلا الله kumakaŋo ti. A ko, وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Liimaaniyaa mankutoolu bee domandimmaa, meŋ darajoo dooyaata i bee ti, wo le mu ka toora feŋo bondi moolu ye siloo kaŋ. Ka toora feŋo bondi moolu ye siloo kaŋ. Toora feŋo ɲiŋ, a si ke noo feŋo ti meŋ ye a loŋ ko a be moolu toora la i suufoolu to, waranto a si ke noo feŋo ti meŋ ye a loŋ ko a be moolu toora la i sondomoo kono. Misaali te, i be taa kaŋ siloo kaŋ, i ye bere diŋo tara laariŋ siloo kaŋ, waranto ŋaniŋ kesoo meŋ ye a loŋ ko niŋ moo loota a kaŋ a be a toora la le, i ye a fika, i ye a jenkendi, i ye a laa sila karoo la. I ye ɲiŋ ŋaniyoo soto ko, ɲiŋ kamma la a kana moolu toora i la siloo kaŋ. A fanaŋ be liimaaniyaa le kono. Liimaaniyaa moo niŋ a ye a ke, a si baraajoo soto jee, baraajoo meŋ ye a loŋ ko a be warariŋ. Hani niŋ a tara ate le mu liimaaniyaa la mankutoolu bee dooyaariŋo. A naata a fo ko, wal haya'u shu'batun min al iman. A ko maloo fanaŋ be liimaaniyaa kuwolu le kono. Ka malu, a fanaŋ be liimaaniyaa kuwolu le kono. Ɲiŋ mu hadiisoo le ti, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ko, al imanu bid'un wa sab'una shu'ba. A'laha qawlu la ilaha illa Allah, wa adnaha imatatul adha anit tariq, wal haya'u shu'batun min al iman. Ko liimaaniyaa kuwolu, i siyaata le fo a ye 75 sii. Saloo be jee le, suŋo be jee le, jakaboo be jee le, wolu bee be liimaaniyaa kuwolu le kono. Liimaaniyaa kuwo doolu i ka wolu ke i suufoolu la, doolu be jee i ka wolu ke i sondomoolu la, doolu be jee i ka wolu fo i neŋolu la. A be feŋolu kono i ka meŋ fo neŋo la, la ilaha illa Allah. A be feŋolu kono i ka meŋ ke i sondomoo la, wo le mu maloo ti. A be feŋolu kono i ka meŋ ke i suufoo la, wo le mu ka toora feŋolu bondi moolu ye i la siloo kaŋ. A ka munta ko ɲiŋ hadiisoo to, Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye liimaaniyaa kuwolu bee kafu ɲoo ma le, meŋ ka ke neŋo la, meŋ ka ke suufoolu la, waranto meŋ ka ke sondomoo la. Bari Kiilaa la a fo ko, wal haya'u shu'batun min al iman. Wo ye a yitandi ko maloo, ate fanaŋ be liimaaniyaa kuu kummaa baalu le kono. Bari ɲiŋ doolu bee a ye kiinaari le, a ye coodi le, bari maloo a neŋo loo wo kaŋ ne, ko wo fanaŋ be liimaaniyaa kuwolu le kono. Wal haya'u shu'batun min al iman. Maloo wo le mu ɲiŋ ti ko, feŋ ne mu a ka tara moo sondomoo kono. A ka a jamfandi kuwolu le meŋ ye a loŋ ko, i ka ke a maarii ye tookuyaa ti diinoo kono aniŋ duniyaa kono. Kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko niŋ a ye a fo, a si a tookuyaa diinoo kono, waranto duniyaa moolu la karoo la. Wo le mu maloo ti. Maloo mu kuu kummaa baa le ti, meŋ ye a loŋ ko niŋ moo foota a la doroŋ, a la liimaaniyaa ka naasi baabaa baake. Bari niŋ moo maŋ maloo soto, a buka Ala la yaamari kuwolu ke noo ko a ɲanta a ke la ɲaamiŋ. Kaatu ko a buka malu Ala la, subhanahu wa ta'ala. Niŋ moo maŋ maloo soto, a buka Ala la fatandiri kuwolu tu jee, i komi a ɲanta i tu la jee ɲaamiŋ. Woto maloo kummaayaata baake le hadamadiŋo la karoo la, sako faŋ misilimi musoolu la karoo la. Maloo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata le, kummaayaa ɲaa la meŋ ye a loŋ ko wo le ye a tinna Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye a neŋo loo a kaŋ ɲiŋ hadiisoo to a ko, wal haya'u shu'batun min al iman. Maloo mu liimaaniyaa kuwolu le kono. Maloo be liimaaniyaa mankutoolu le kono. Kiilaa alayhi salatu wassalam, a naata hadiisa doo fanaŋ kono. I ko Kiilaa alayhi salatu wassalam, a naata tambi kee doolu la. Wo kewo a ye a tara wo maarii, wo kewo ɲiŋ a ka doomaa, a ka wo jalayi, ka a dooyaa ɲiŋ kamma la ko wo ka malu baake le. Ka a fo a ye ko ite ka malu jawu ke le. Maloo be i foondi la kuu jamaalu la. Ɲiŋ malu siifaa maŋ beteyaa, aniŋ wo kumakaŋ siifaalu. Kiilaa ko a ye ko da'hu, fa inna al haya'a khayrun kulluhu. A ko a ye ko a tu jee, maloo bee mu kayiroo le ti. Wo le la niŋ i ye moo je a ka malu, jikoo be a la kuwo. Kaatu niŋ moo ka malu, a ka a faŋ jamfandi kuwolu la le mennu ye a loŋ ko haraamu kuwolu le mu wo ti. A ka a faŋ jamfandi kuwolu la mennu ye a loŋ ko hadamayaa tiɲaa kuwolu le mu wolu fanaŋ ti. Niŋ moo buka malu doroŋ, a buka a faa la a ye kuu wo kuu ke, waranto a ye kuma wo kuma fo. Wo le la Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko ɲiŋ kendiŋo ye ko da'hu, a tu jee, fa inna al haya'a khayrun kulluhu. Maloo bee mu kayiroo le ti. A naata lafu doo to a ko, al haya'u la ya'ti illa bi khayr. Maloo buka feŋ sii moo ma, niŋ a maŋ ke kayiroo ti. Niŋ ite ye a miira ko maloo ka a maarii toora le, waranto a ka a bali a soto feŋolu la, a loŋ ko Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, maloo buka naa feŋ fee a maarii kaŋ, niŋ a maŋ ke kayiroo ti. A be wo le ɲaama, malubaliyaa fanaŋ buka feŋ sii malubaloo ma, niŋ a maŋ ke kooroo ti, diinoo kono aniŋ duniyaa kono. Woto liimaaniyaa ɲiŋ be a kono, ka malu, a fanaŋ be liimaaniyaa kuwolu le kono. Niŋ moo meŋ ye a loŋ ko i buka malu, i si a loŋ ko i la liimaaniyaa naasita le, Alamaa Ala ye n tanka malubaliyaa ma. A ko wa arkanuhu sittatun. A ko liimaaniyaa, a kuwolu siyaata baake le, bari a la piilasoolu, a la fondemaŋolu, wo le mu kuu wooro le ti. A la fondement, a la samasiŋolu, a be looriŋ mennu kaŋ. Mennu ye a loŋ ko niŋ wolu boyita doroŋ, liimaaniyaa muumeo ka boyi le, a ka tiɲaa le. Wo mu kuu wooro le ti. Wo kuu wooro foloo foloo, an tu'mina billah, wo lemu i ye dankeneyaa Ala la, subhanahu wa ta'ala. I ye laa Ala Tallaa la, tabaraka wa ta'ala. Ka laa Ala la, ko ɲaameŋ ŋa a tambindi ɲaameŋ, kuu naani be fudiŋ a kono. Wo kuu naanoo foloo foloo, ka laa Ala la sotoo la, subhanahu wa ta'ala. I ye ɲiŋ loo sondomoo kono, i ye dankeneyaa ko Ala be sotoriŋ ne. I ye a loŋ moolu be keeriŋ mennu ye a loŋ ko wolu maŋ laa Ala la sotoo la, wolu kasaarata le, wolu halakita le. Woto ka laa Ala la, ɲiŋ mu a kuu foloo foloo ti, ka dankeneyaa Ala la sotoo la, subhanahu wa ta'ala. Fulanjaŋo, wo lemu ka laa ko Ala, tabaraka wa ta'ala, ate le ye feŋolu bee daa tuu, ate le marata feŋolu fanaŋ bee la tuu. Ite ye meŋ loŋ, i maŋ a loŋ, i ye meŋ je, i maŋ a je, Mansa Tallaa subhanahu wa ta'ala, ate le maraliŋ kuwolu bee la tuu, anduŋ ate le ye feŋolu fanaŋ bee daa tuu. Allahu khaliqu kulli shay. Wa qala ta'ala, wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Mansa Tallaa tabaraka wa ta'ala, ate le ye feŋo bee dadaa tuu, ntolu ŋa meŋ loŋ, maŋ meŋ loŋ. Maŋ meŋ loŋ faŋ a la dadaa feŋo to, wo le siyaata, diini ntolu ŋa meŋ loŋ. Ŋa meŋ je, maŋ meŋ je, maŋ meŋ fanaŋ je, wo le siyaata, ka tambi feŋo la ŋa meŋ je, Mansa Tallaa la daari feŋolu kono. Ɲiŋ ka a yitandi ko Ala mansa baa lemu, mansa baa lemu, mansoo meŋ ye a loŋ ko joŋolu korita ka a la waroo mankutu noo. Ala Tallaa mu mansa baa le ti. Kaatu ko ite feŋ wo feŋ je ɲiŋ duniyaa kono, saŋo niŋ bankoo, a kawaakuyaata i fee ɲaa wo ɲaa, a warata i fee ɲaa wo ɲaa, Mansa Tallaa le ye a dadaa, tabaraka wa ta'ala. Woto Mansa Tallaa, mansa baa lemu, kaatu ko niŋ i ye daafeŋo doolu faŋolu juubee, wolu la waroo be ɲaameŋ, sako faŋ meŋ ye i dadaa duŋ, wala niŋ daafeŋ wo daafeŋ ne waroo ye i kawaakuyaa, kana daŋ wo to, i miira meŋ ye a dadaa, meŋ waraliŋ ɲaameŋ, wo lemu Ala subhanahu wa ta'ala. Idan Allahu tabaraka wa ta'ala khaliqu kulli shay. Woto ɲiŋ be ka liimaaniyaa Ala la, tabaraka wa ta'ala, ka laa Ala la, ɲiŋ be a la kuwolu kono, a la tunkuŋolu kono, ka laa ko Ala, ate le ye feŋo bee dadaa tuu, ate le marata feŋolu fanaŋ bee la tuu. Ntolu ɲiŋ duniyaa kono, moo ka mara feŋo la le, bari a la maroo naasita le. Wo ye a yitandi ko ntolu maŋ mara feŋ na, Ala le marata feŋo bee la. Hani i la naafuloo be maraliŋ Ala, haa ite le taa mu. Bari kadadaalu be jee meŋ ye a loŋ ko, meŋ ka a yitandi ko i la maroo ɲiŋ naafuloo la a maŋ kamali. A be wolu kono, ite haani le ka a duŋ feŋ kunna, niŋ a maŋ ke Ala le diɲata puru i ye a duŋ meŋ kunna. Ite haani le ka a soto soto ɲaa la, niŋ a maŋ ke Mansa Tallaa ye soto ɲaa meŋ ke halaaloo ti, puru i ye naafuloo soto a la. Wo kamma la ite si a loŋ ko i la ɲiŋ naafuloo meŋ be i buloo kono, karafoo le mu. Karafoo le mu, komi Ala ye a fo ɲaameŋ, wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fih. Ali nafaaroo ke ka bo feŋolu to, Ala ye ali karafa mennu la. Ala ye ali karafa, woto ntolu na soto feŋolu mennu bee be n buloo kono, a ka munta karafoolu le mu. Niŋ i lafita i ye laa wo la, niŋ i faata luŋ meŋ, i la wo soto feŋolu bee siyaata ɲaa wo ɲaa ɲaama, i ka i tajiriidi wolu bee la. I niŋ feŋ buka taa. I niŋ feŋ wo feŋ buka taa i la kaburoo kono, i ka i bee tu ɲiŋ duniyaa kono. Ɲiŋ diŋo le mu, ɲiŋ naafuloo le mu, ɲiŋ koordaalu le mu, ɲiŋ motoolu le mu, ɲiŋ mansayaa le mu, feŋ wo feŋ ite marata a la ɲiŋ duniyaa kono, niŋ luŋ meŋ i faata i niyo bota, i ka wo bee tu ɲiŋ duniyaa kono. Woto wo ye a yitandi ko ite la maroo ɲiŋ feŋolu la, wucundiŋ ne mu doroŋ ko le ye i tu i kooma. Woto karafoo le mu, a maŋ ke maraloo ti meŋ ye a loŋ ko a be timmariŋ. Ɲiŋ be ka liimaaniyaa Ala la, a be a la tunkuŋolu kono fanaŋ, ka liimaaniyaa ɲiŋ na ko Ala dammaa le jarita ka batu, subhanahu wa ta'ala. Ate le mansoo ti, meŋ ye a loŋ ko a ye hakoo soto puru ka batoo ke a ye. Feŋ wo feŋ niŋ batulaalu ka a batu, niŋ a maŋ ke Ala ti, a bee la batoo mu baataroo le ti. A bee batoo mu kuu kenseŋo le ti. A maŋ batulaa nafaa duniyaa jaŋ, sako fo alaakira. I ka a fo le ko al imanu bi uluhiyatillah, ay bi istihqaqihi lil ibada wahdahu duna siwah. Wo lemu ka dankeneyaa ko Ala dammaa le ye hakoo soto puru batulaalu ye a batu. Ala dammaa le ye hakoo soto puru a la joŋolu ye a batu. Batoo maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ye niŋ a maŋ ke Ala ti. Wo le la kitaabu tiyo ye a tambindi ɲaa ko, faman sarafa minha shay'an li ghayri llah fahuwa mushrikun kafir. Wo batuwolu mennu ye a loŋ ko a ye misaaloo kosi ɲee la, a ko niŋ meŋ ye wolu kiliŋ, ye a dii Ala tanoo la, i maarii be ke la fulankafumoo ti, i maarii be ke la kaafiroo ti. Alamaa Ala ye n kiisa kaafiriyaa ma, aniŋ fulankafuyaa. Woto kuu sabanjaŋo wo le mu, ka laa ka dankeneyaa ko Ala Tallaa tabaaraka wa taala, ate dammaa le ye hakkoo soto puru ka batoo ke a ye. Batoo siifaalu siyaata, i ko ɲaameŋ kitaabu tiyoo ye a tambindi ɲaameŋ, a be wolu kono duwaa, a be wolu kono jikoo, a be wolu kono silaŋo, a be wolu kono ka i tu kuu Ala kaŋ, a be wolu kono saloo, suŋo, jakaboo, hijoo, jihadoo, al amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, wolu bee mu Ala batoo noonoolu le ti, meŋ ye a loŋ ko joŋo maŋ ɲaŋ na a ke la feŋ kote ye, niŋ a maŋ ke Ala ti subhanahu wa ta'ala. Kaatu niŋ i ye a dii feŋ koteŋ na, hani zarra, a dooyaata i fee ɲaa wo ɲaa, i ye a dii Ala tanoo la subhanahu wa ta'ala, i fele i keta fulankafumoo ti. Fulankafoo duŋ, komi a tambita n fee ɲaameŋ jaŋ, ate le jawuyaata junuboolu bee ti. Kaatu ko Ala buka ate le kasari junuboolu bee kono. Niŋ moo faata a kono, i si a loŋ ko a be duŋ na jahannama le. Ala Tallaa la kiitita wo la subhanahu wa ta'ala. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. A ko moo wo moo ye fulankafu Ala ma, a maarii, Ala ye arijana duŋo haraamuyandi a maarii ma le. Anduŋ a labaŋ dinkiraa, sabati dinkiraa be jahannama le kono. Tooɲeerilaalu maŋ feŋ soto, maŋ deemaarilaa soto, meŋ be i deemaa la, niŋ Ala la yankankatoo naata i kaŋ. Woto, ɲiŋ kuu sabanjaŋo ate kummaayaata baake le. Kaatu ko ate le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko Ala ye kitaaboolu jindi ate le kamma. Ala ye kiilaariyaamoolu kii wo le kamma, wo le mu ka batoo ke Ala ye subhanahu wa ta'ala. A dammaa, i kana feŋ koteŋ batu ate ye. Hani wo feŋo warata ɲaa wo ɲaa, hani a la makaamoo cikata ɲaa wo ɲaa, hani a darajata ɲaa wo ɲaa, batoo a maŋ haaju soto, a maŋ hakkoo soto. Kuu naaninjaŋo, ka liimaaniyaa Ala la subhanahu wa ta'ala, a la kuwolu kono, wo le mu ka laa Ala la toolu la, a faŋ toolaa mennu la, tabaraka wa ta'ala. Aniŋ a la mankutoolu, mennu ye a loŋ ko a faŋ mankutu wolu le la, subhanahu wa ta'ala, waranto a la kiilaa ɲimmaa, sallallahu alayhi wa sallam, a ye toolu mennu laa a la kunna, aniŋ mankutoolu meŋ Ala Tallaa mankutu wolu le la, a la sunnoo kono, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, i ka a fo le ko tawhidul asma'i was sifat. Wo le mu ka Ala kilimbaayandi a too senuŋolu la, aniŋ a la mankutoolu la, mennu ye a loŋ ko i be kallankeyaariŋ, n kana a muta ko Mansa Tallaa niŋ feŋ ne ka muluŋ. Ala Tallaa tabaraka wa ta'ala ko, i ye meŋ fo Alqur'aanoo kono ko, laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Ala Tallaa maŋ muluntaɲoo soto. Feŋ te keriŋ meŋ be ko Ala. Anduŋ ate le mu Mansoo ti meŋ ye a loŋ ko a ka moyiroo ke, moyiri ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a be warariŋ, a ka jeeroo ke, jeeri ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a be fanuriŋ, subhanahu wa ta'ala. Ɲiŋ mu kuu naaninjaŋo ti, ka laa Ala la subhanahu wa ta'ala, a la kuwolu kono, wonto a la tunkuŋolu mennu ye a loŋ ko a be looriŋ wolu le kaŋ. Ɲiŋ ne mu tunkuŋ foloo ti, liimaaniyaa la tunkuŋolu kaŋ, wo le mu ka laa Ala la tabaraka wa ta'ala. Niŋ i maŋ laa Ala la, i laata feŋ wo feŋ na, a maŋ i nafaa. Ate le mu tunkuŋ foloo ti, tunkuŋ toomaalu fanaŋ bee ka loo ate le kaŋ. Niŋ ate maŋ sahayaa, tunkuŋ kiliŋ buka sahayaa. Ka laa Ala la tabaraka wa ta'ala. Ar-ruknu thani, tunkuŋ fulanjaŋo, liimaaniyaa la tunkuŋolu kono, wo le mu al-imanu bil malaika. Kaatu a ko le ko an tu'mina billahi wa malaikatihi. Wo le mu ka laa Ala la malaayikoolu la, tabaraka wa ta'ala, alayhimus salam. Ala la malaayikoolu mennu ye a loŋ ko i be dankeneyaa la ko i fanaŋ mu Ala la daafeŋolu le ti. Ala ye itolu daa niŋ nooroolu la. Ala ye i daa niŋ nooroolu la. Aduŋ i buka domoroo ke, i buka i miŋ, i buka suula, suula kuu koteŋolu la, hadamadiŋolu niŋ jinoolu ka suula, suula kuwolu meŋ na. Woto malaayikoolu, Ala la daafeŋolu le mu i ti, ka dankeneyaa wo fanaŋ na, a be liimaaniyaa tunkuŋolu le kono. Niŋ i ye sikoo soto i la kuwo to doroŋ, i la liimaaniyaa si a tiɲaa. Waranto i ye i la sotoo soosoo, i ko malaayikoolu maŋ tara keriŋ, i la liimaaniyaa bee kasaarata, hani niŋ i laata Ala la. Kaatu ko i te laa noo la Ala la, a ye a tara i maŋ laa Ala la kibaaroolu la. Aduŋ Ala le ye n kibaari ko malaayikoolu be keriŋ ne. Ala ye n kibaari le ko, a ye daafeŋ doolu le soto, i ka mennu ko almalaika, n ɲaa buka i je, n tuloo buka i moyi, bari n sonta ko i be keriŋ. Kaatu Ala le ye n kibaari a la, aniŋ kiilaa ɲimmaa, sallallahu alayhi wa sallam. Woto ka liimaaniyaa malaayikoolu fanaŋ na, aniŋ i la baaroolu mennu ye a loŋ ko Ala ye i bula wo le la, mennu ye a loŋ ko sunnoo ye wo le yitandi. Malaayikoolu i siyaata le, siyaa ɲaa la meŋ ye a loŋ ko moo maŋ i kontoo loŋ noo, niŋ a maŋ ke Ala subhanahu wa ta'ala. Aduŋ Ala ye i kilifa, wo le mu a ye i bula baaroo doolu la le ka mennu ke. Doolu be i kono mennu ye a loŋ ko wolu be maraliŋ wahayoo la, i ko ɲaameŋ Jibril be ɲaameŋ. Ate le ka jii annabimoolu kaŋ, niŋ kiilaariyaamoolu, niŋ wahayoo la, Ala ye a yaamari puru a ye jii i kaŋ ɲaameŋ. Doolu be i kono, wolu be maraliŋ konkoolu la, bere konkoolu. Doolu be i kono, wolu be maraliŋ foɲoo la, Doolu be kono, wolu maraliŋ sanjoo la, Mansa Tallaa le ye i marandi wo dookuwolu la, tabaraka wa taala. Woto itolu fanaŋ daafeŋ baalu le mu i ti, mennu ye a loŋ ko moo maŋ i la waroo kontoo loŋ noo, niŋ a maŋ ke Ala ti, subhanahu wa taala. Al iman bil malaika, ka laa malaayikoolu la. Tunkuŋ sabanjaŋo liimaaniyaa la tunkuŋolu kono, wo lemu al imanu bir rusuli. Ka liimaaniyaa Mansa Tallaa la kiilaariyaa moolu la, a ye mennu kii a la joŋolu kaŋ, puru ɲiŋ kamma la ka i kumandi ka taa Ala Tallaa kilimbaayaŋo kaŋ, subhanahu wa taala. Aduŋ ŋa ɲiŋ dankeneyaa soto, i ko ɲaameŋ Ala ye n kibaari a la ɲaameŋ Alkuraanoo kono, ko mantoo wo mantoo niŋ a tambita, i si a loŋ ko Ala ye kiilaariyaa moolu le kii i kaŋ. Puru ɲiŋ kamma la, ka i bondi diboo kono, ka i samba nooroo kono, ka i bondi filibanteyaa kono, ka i samba kandoo kono. قال الله تبارك وتعالى: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Ala ko, ŋa kiilaariyaa moolu le kii mantoolu bee kaŋ tuu, ka a fo i ye ko, ali Ala Tallaa batu a dammaa, ali ye jamfa jalambatoo la. I la wazifa, wo lemu i la dookuwo ka ke wo dammaa le ti. Ka moolu kumandi liimaaniyaa kaŋ, tawhiidoo kaŋ, ka i fatandi fulankafoo ma aniŋ Ala sookoo. Kiilaariyaa moolu la dookuwo mu wo dammaa dammaa le ti. أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Wo kiilaariyaa moolu fanaŋ siyaata le. Bari ŋa mennu loo i kono, i ko ɲaameŋ ŋa a tambindi darsu doo to ɲaameŋ, mennu too fata Alkuraanoo kono, wolu mu moo 25 le ti. Wo moo 25, moo 18 too fota Suuratul An'aam kono. Mansa Tallaa ka a fo daameŋ na: وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. Ɲiŋ moo 18 kiilaariyaa moolu kono, Ala ye wolu bee too fo n ɲe le ɲiŋ sooroo kono. Moo worowula koteŋo meŋ to jee, bari moo 25 lemu meŋ too fota Alkuraanoo kono. Moo worowula koteŋo meŋ to jee, wolu lemu Adam, Salih, Hudun, Shu'aybun, Dhul Kifl, Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Suukulaa Ala ka a fo jelu la, تلك حجتنا منهم ثمانية من بعد عشر ويبقى سبعة وهم إدريس هود شعيب صالح وكذا ذو الكفل آدم وبالمختار قد ختموا. Niŋ i ye ɲiŋ moo worowula laa wo moo 18 kaŋ, a be ke la moo 25, wo lelu too fota Alkuraanoo kono, kiilaariyaa moolu kono, alayhimu salatu wassalam. Woto ka laa Ala la kiilaariyaa moolu fanaŋ na, wo fanaŋ be liimaaniyaa tunkuŋolu le to. Hani i maŋ soŋ kiilaariyaa moo kiliŋ na, niŋ i ye kiliŋ faniyandi doroŋ, a ka munta le ko i ye i bee le faniyandi tuu. Muŋ ne wo daliiloo Alkuraanoo kono? Ala Tallaa tabaraka wa taala ko: كذبت قوم نوح المرسلين. كذبت قوم نوح المرسلين. A ko Nuuhu la moolu ye kiilaariyaa moolu faniyandi. Aduŋ niŋ i ye a juubee, i ye Nuuhu dammaa le faniyandi. Bari biriŋ i ye Nuuhu faniyandi doroŋ, Ala ye a ke ko i ye kiilaariyaa moolu bee le faniyandi tuu. Bari kiilaariyaa moo koteŋolu naata le, mennu ka Nuuhu la kiilaariyaa sabatindi, ko Ala le ye a kii. Saayiŋ niŋ i ye Nuuhu faniyandi, a munta i ye wolu fanaŋ faniyandi le. Wo le ye a tinna Ala ko: كذبت قوم نوح المرسلين. Nuuhu la moolu ye kiilaariyaa moolu bee faniyandi tuu. Woto, i ye kiliŋ faniyandi i kono doroŋ, a ka munta i ye i bee le faniyandi, alayhimu salatu wassalam. Wo kiilaariyaa moolu, i foloo foloo mu Nuuhu le ti, alayhi salatu wassalam. I labaŋo, i bee fisamantewo, i bee kayiramaa, wo le mu Muhammad ti, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Idan al imanu bir rusul. Al imanu bil kutubi, ka laa Ala la jindi kitaaboolu fanaŋ na, a ye mennu jindi kiilaariyaa moolu kaŋ. Wo kitaaboolu fanaŋ kono, ŋa kitaabu naani loŋ jee, waranto luulu, Ala ye wolu jindi a la kiilaariyaa moolu kaŋ. A be wolu kono Attawra, Ala ye meŋ jindi Muusa kaŋ, sallallahu alayhi wa sallam. Al Injil, a ye meŋ jindi Nabiyullahi Isa kaŋ, alayhi salatu wassalam. Az-Zabur, a ye meŋ jindi Nabiyullahi Dawud kaŋ, alayhi salatu wassalam. Aniŋ Suhufu Ibrahim, aniŋ hadha al-Qur'an al-azim. Ɲiŋ Alqur'an buuɲaariŋo meŋ a ye jindi Muhammad kaŋ, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Woto wo kitaaboolu fanaŋ, niŋ i maŋ soŋ kiliŋ na jee doroŋ, a ka munta i la liimaaniyaa maŋ kamala, a maŋ sahayaa, a maŋ i nafaa koteke. Niŋ i ye kiliŋ fanaŋ doroŋ, i ko nte maŋ laa ko Muusa Ala ye Tawraati dundi a kaŋ. I kaafiriyaata. Bari i kaafiriyaata Ala la kibaaroolu la, aniŋ kiilaa ɲimmaa la kibaaroo, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Woto ka liimaaniyaa wo kitaaboolu fanaŋ na ko Ala le ye i jindi. A maŋ ke ko kiilaariyaa moolu faŋolu le dada i faŋ ye. Ko ɲaameŋ fulankafu moolu ka meŋ fo nuŋ Alqur'aanoo karoo la. I ka a fo ko, كما قال الله تبارك وتعالى: وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. I ye kiilaa faniyandi, i ko ɲiŋ Alqur'aanoo maŋ ke Ala la jindi feŋ ti. I ko moo foloolu la taaliŋ taaliŋolu lemu. Kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, a ye a taa moo le bulu, meŋ ye a loŋ ko wo le ka a jindi a kaŋ naŋ, saafe wo le ka a karandi a la, soomandaa niŋ wuraaroo. I kaafirata Alqur'aanoo la ɲiŋ keeɲaa la ɲaama, عليهم لعائن الله. وقالوا أساطير الأولين اكتتبها فهي تملى عليه بكرة وأصيلا. Woto ka liimaaniyaa Ala la kitaaboolu la, ŋa mennu loŋ, n maŋ mennu loŋ, wo fanaŋ mu liimaaniyaa tunkuŋolu ti, meŋ ye a loŋ ko liimaaniyaa te sahayaa noo la, a te soto noo la, fo niŋ i laata wo fanaŋ na. الركن الخامس, tunkuŋ luulunjaŋo, wo lemu الإيمان باليوم الآخر, wo lemu ka laa luŋ labaŋo la, wo lemu alkiyaama luŋo. Ka laa ka dankeneyaa ko n be faa la le, n be ɲiŋ baluwo meŋ to wo te tu la, n be bo la ɲiŋ duniyaa kono le. Aduŋ niŋ n faata siniŋ, Ala be n wulindi la le, a ye n kontiboo, a ye naa n joo. وهو البعث بعد الموت. الإيمان باليوم الآخر، أي البعث بعد الموت للحساب والجزاء. Wo lemu ka laa ɲiŋ na ko moolu niŋ i faata, i be wuli la le i la kaburoolu kono, Mansa Tallaa si i kontiboo, a si i joo i la baaroolu la, niŋ meŋ ye a ceekuu, a ye i joo baara kendoo la, a ye i joo baraajoo la, niŋ meŋ maŋ a ceekuu, a maŋ yemfe i ye, a ye i joo yankankatoo la, Alamaa Ala ye n tanka wo la. Woto الإيمان باليوم الآخر, a fanaŋ mu liimaaniyaa tunkuŋo doo le ti, meŋ ye a loŋ ko kaafiroolu niŋ i ka a soosoo le nuŋ. Kaafiroolu ka a soosoo le nuŋ. I ka kiilaa faniyandi le ko niŋ moolu faata i te wuli la. Wo leŋ na Ala tabaaraka wa taala, a ye kiilaa yaamari Alqur'aanoo kono siiɲaa saba, pour a ye i kali i ye ko alkiyaama luŋo be soto la i ye. Pour ka ɲiŋ kuwo bambandi, ka a tooɲaayandi, a ko kiilaa ye i kali i ye ko alkiyaama luŋo be soto la, niŋ i faata i be wuli la le. قال الله تبارك وتعالى: زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير. A ko kiilaa ye ko moolu fele ye faniyaa ko, mennu kaafiriyaata, i ko itolu te wuli la i la kaburoolu kono siniŋ niŋ i faata. A fo i ye ko ŋa n kali Ala la, ali be wuli la le. Wo koolaa Ala be ali kibaari la, ali la baaroolu la, ali ye meŋ baara ɲiŋ duniyaa kono. Aduŋ wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a sooneyaata Ala kaŋ baake le. Ka ali wulindi ali la kaburoo kono, ali ye baluu, ali la faa koolaa, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a sooneyaa baata Ala kaŋ. كيف ذلك؟ Ala meŋ ye ali dadaa, wo tembo ali maŋ ke feŋ ti. A ye ali dadaa, ali maŋ soto, ali sotondi. Fo ɲiŋ si koleyaa wo fee baŋ, a ye ali wulindi ali la kaburoolu kono ka ali balundi koteke. Ŋa a miira niŋ koleyaa be jee, kuwo foloo le be koleyaa la. Bari ka niyo duŋ ali la koteke ka ali wulindi, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a sooneyaa baata Ala bulu le, tabaaraka wa taala. Aduŋ kaafiroolu, itolu tarata nuŋ, i ka jaakali wo kuwo la le. Kayfa niŋ n faata, n keta kulu kotoolu ti, nte kaburoolu kono, n be baluu la ɲaadii le? الآية التي في ذلك: أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة. I ko niŋ n keta kulu kotoolu ti, ntolu kotonta, kuloolu bee teyinta kaburoolu kono, fo n si wuli koteke baŋ ka naa ɲiŋ baluwo kaŋ? I ka jaakali wo la. Ala ko kiilaa ye في سورة الإسراء: قل كونوا حجارة أو حديدا أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متى هو قل عسى أن يكون قريبا. Biriŋ temboo meŋ na i jaakalita, i ko fo niŋ n keta kulu kotoolu ti, kuloolu bee kotoota kaburoolu kono, n teyinta jee, fo n si naa wuli noo baŋ koteke? Ala ko kiilaa ye ko a fo i ye ko, meŋ diyaata ali ye ali ke wo ti, ali ke beroo ti ali la kaburoolu kono, ali ke nee jaaroo ti, Ala be ali wulindi la le. Waranto ali ke daafeŋ ti meŋ ye a loŋ ko wo le warata ali sondomoo kono ko Ala te wulindi noo la, a te niyo duŋ noo la wo la. أو خلقا مما يكبر في صدوركم. A ko kiilaa niŋ i ye wo fo i be a fo la i ko, saayiŋ niŋ n keta wo ti, jumaa le be n murundi noo la ka naa baluwo kaŋ koteke? Ala ko kiilaa ye ko, قل الذي فطركم أول مرة. A fo i ye meŋ be ali murundi la ka naa baluwo kaŋ koteke, wo le mu mansoo ti meŋ ye ali dadaa daari foloo la, wo tembo ali maŋ ke feŋ ti. Ala ko kiilaa, fasayunghiduna ilayka ru'usahum, i be i kuŋo jiijaa la i ye ne, i ye a fo i ye, matahu, wo duŋ mu waati jumaa le ti? A ko i ye, qul asa an yakuna qariba. A fo i ye ko a si ke noo a waatoo maŋ mee faŋ. Ali la wuloo ali la kaburoolu kono, ka loo Mansatilaa ɲaatiliŋo la, ka ali kontiboo, ka naa ali joo ali la baara kendoolu la, aniŋ baara jawoolu la, a si ke noo a waatoo maŋ jamfa koteke. A si ke noo alkiyaama saŋo meŋ ka a batu, a maŋ ke kuu ti meŋ be jamfariŋ koteke. Kabiriŋ kiilaa jamaanoo, Ala ye wo fo kiilaa ye, sako faŋ ntolu la ɲiŋ jamaanoo. Woto saayiŋ m be duniyaa labaŋo le to. Moo kana duniyaa tambindi fo i ye a sarendi laakira kaŋ. Kaatu ko ntolu be duniyaa feɲoo le to, ntolu be a labaŋo le to. A si ke noo a ye kiri waati wo waati. Alamaa Ala ye n tambi, a ye n bee tara kuu ti. Woto ka liimaaniyaa laakira looluŋo la, a fanaŋ be liimaaniyaa tunkuŋolu le kono, mennu ye a loŋ ko niŋ meŋ ye a kaniyandi doroŋ, i la liimaaniyaa maŋ i nafaa koteke. Niŋ meŋ ka ɲiŋ muta ko niŋ moolu faata i te wuli la, ite maŋ ke liimaaniyaa moo ti. I kaafiriyaata Ala ma le, i kaafiriyaata kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. Kaatu Ala le ye n kibaari wo la, kiilaa ɲimmaa fanaŋ ye n kibaari a la, a la sunnoo kono, alayhi salatu wassalam. Tunkuŋ wooronjaŋo liimaaniyaa la tunkuŋolu kono, wo lemu al imanu bil qadari, wo lemu ka laa Ala la laɲinoo la. Ka laa kuu wo kuu sotota ɲiŋ duniyaa kono jaŋ, a loŋ ko Ala la laɲinoo lemu. Wo loŋ ko kuu wo kuu be soto la ɲiŋ duniyaa kono, wo nte a soto la, wo nte a bi naa soto la le. Kuu wo kuu be soto la laakira, i si a loŋ ko Mansatilaa la laɲinoo le wo bee. Niŋ Ala maŋ laɲini feŋ wo feŋ na, a buka ke noo. Wo le liimaaniyaa moolu ka a fo ko, ma sha Allahu kan, wa ma lam yasha lam yakun. Ala laɲinta meŋ na, wo doroŋ ne be ke la. Ala maŋ soŋ meŋ na, wo te ke noo la. Ala laɲinta kuu wo kuu la, wo be ke la. Hani niŋ duniyaa bee loota a ɲaato, i ko a te ke la. Ala maŋ soŋ kuwo meŋ fanaŋ na, wo te ke noo la. Hani niŋ duniyaa jinoolu niŋ hadamadiŋolu bee loota, i ko a be ke la. Ɲiŋ mu dankeneyaa le ti meŋ ye a loŋ ko niŋ hadamadiŋo ye a soto sondomoo kono, a la liimaaniyaa ka bambaŋ. A ka haaɲi tooɲaa fo la, a buka sila feŋ na niŋ a maŋ ke Ala ti, a buka jiki feŋ na niŋ a maŋ ke Ala ti tabaraka wa taala. Bari ka a sotondi sondomoo kono, a koleyaata baake. Ka liimaaniyaa Ala la laɲinoo la. I ye a muta ko Ala maŋ laɲini feŋ wo feŋ na, wo te ke noo la. Aduŋ Ala laɲinta feŋ wo feŋ fanaŋ na, wo be ke la. Komi kiilaa ye a fo Ibn Abbas ɲaameŋ, a ko a ye, wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. A ko a ye ɲiŋ loŋ, i ye a dankeneyaa ko hani mantoo bee le benta, i ko i be nafaa kuu dii la i la, a loŋ ko i te a dii noo la i la, fo niŋ Ala laɲinta a la. Fo niŋ Ala ye wo safee i ye ne. A naata a fo a ye, wa'lam, walaw ijtama'u ala an yadurruka bi shay, lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. A loŋ fanaŋ ko, hani i bee benta, i ko i be toora kuu laa la i kaŋ, i te a ke noo la, fo niŋ Ala laɲinta a la. Fo niŋ Ala ye wo kuwo safee i kunna le. Woto ka liimaaniyaa Ala la laɲinoo la, ate fanaŋ be liimaaniyaa tunkuŋolu le kono. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Ala ko feŋ wo feŋ, ŋa a dadaa niŋ laɲinoolu la. Tabaraka wa ta'ala. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam fanaŋ ye a fo hadiisoo to ko, inna awwala ma khalaqa Allahu al-qalam, qala lahu uktub. Qala wa ma aktub ya Rabb? Qala uktub kulla ma huwa ka'in ila yawmi al-qiyamah. A ko a be Ala Tallaa tabaraka wa ta'ala, biriŋ temboo meŋ foloo a ye kalaa dadaa, a ko kalaa ye ne safeeroo ke, safeeroo ke. A ko kalaa ko Ala ye ko m be muŋ ne safee la, Maarii? A ko a ye ko feŋ wo feŋ be ke la fo janniŋ alkiyaama loo. Kalaa ye feŋo bee safee le, feŋ wo feŋ niŋ a be ke la fo janniŋ alkiyaama loo. Woto feŋ wo feŋ i ye a je, a loŋ ko Mansa Tallaa a safee le fi lawhil mahfuz, walaa to meŋ ye a loŋ ko a be tankariŋ, feŋ buka faliŋ jee. Bari ka liimaaniyaa Ala la, ate fanaŋ lonnaalu ko tunkuŋ naani ne be a la. Tunkuŋ foloo foloo, ka liimaaniyaa Ala la laɲinoo la, m be wo le la. Wo fanaŋ ye tunkuŋ naani ne soto. Foloo foloo, ka laa Ala la londoo la, meŋ ye a loŋ ko a be fanuriŋ. Ala la londoo meŋ ye a loŋ ko loŋ feŋolu bee be wo le kono. Al imanu bi ilmi Allahi shamil al muhit bi kulli shay. Ala la londoo meŋ ye a loŋ ko a be muruŋ murundiŋ feŋolu bee la tuu. Wallahu bi kulli shay'in alim. Ala be londiŋ feŋo bee la le. Feŋ wo feŋ i ye a ke, i bi naa a ke la, aduŋ i te a ke la fanaŋ, Ala ye a bee loŋ. Lonnaalu ko Allahu tabaraka wa ta'ala alima ma kan, a ye feŋo loŋ ne meŋ keta. Wa alima ma yakunu, a ye feŋo loŋ ne meŋ bi naa ke la. Wa alima ma huwa ka'inun, a ye feŋo loŋ ne meŋ be keriŋ. وعلم ما لا يكون لو كان كيف يكون. Feŋo meŋ fanaŋ te ke la, niŋ a keta muŋ ne be ke la, Ala ye wo fanaŋ bee loŋ subhanahu wa ta'ala. Woto Ala la londoo, a dammaa le ye a la yaraa loŋ. A la londoo fanuta, a la londoo murumurundiŋ feŋo bee la le tuu. لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض. Feŋ buka nuŋ Ala la londoo ma, saŋo santo aniŋ bankoo. Wala hadamadiŋo, niŋ i be feŋ wo feŋ fo la, a fo, niŋ i be kuu wo kuu ke la, a ke, bari kana a miira ko i be kuu le ke la, Ala maŋ meŋ loŋ. Hani niŋ i be buŋ dibiŋo le kono, ولو كنتم في بروج مشيدة. Hani niŋ i be buŋo le kono, daa te meŋ na, diboo kono, i ye feŋ wo feŋ ke, Mansa Tallaa ye a bee loŋ ne tuu. I ye feŋ wo feŋ fo ŋaniye sondomoo kono, Ala ye a bee loŋ ne tuu. Wo le naa Ala tabaraka wa taala, a ka hadamadiŋo baraaji ɲiŋ ŋaniya kendoo la. I ye kuu ŋaniya, kuu kendoo to. I maŋ a ke foloo, bari Ala ye a loŋ ko a be i la ŋaniyoo to le. Hani i daa maŋ a fo, i suufoolu maŋ a baara, Ala si baraajoo safee i ye. Hani niŋ a tara i semboo maŋ naa ke noo, i la feeroo maŋ naa ke noo, i siyo maŋ futa a ma puru ka a ke, bari i ye a ŋaniya kendoo soto sondomoo ko Ala ye a loŋ. Aduŋ Ala be i baraaji la a la le. Wo le naa hadamadiŋo, niŋ i ye jihaadoo ŋaniya sondomoo kono, i natata ɲiŋ na jihaadoo ye keeɲaa la, i ye kaafiroolu kele Ala la siloo kaŋ, wo ŋaniyoo be i sondomoo kono, a be tooɲaariŋ jee, Ala si jihaadilaalu la baraajoo safee i ye. Hani niŋ a tara i maŋ faŋ sika, hani niŋ a tara i maŋ kidoo sika. Bari Ala biriŋ temoo meŋ na, a ye i la ŋaniya seneyaa loŋ, a ye i la ŋaniyoo la beteyaa loŋ i sondomoo kono ɲiŋ baara kendoo la, meŋ ye a loŋ ko Ala ye a kanu le, Ala si a baraajoo safee i ye. Hani niŋ a tara lanjuroo ye i bali i maŋ a ke noo, saasaa le baŋ, waranto sii feere dooyaa le baŋ, waranto sembenteeyaa le. Woto ka laa ko Ala tabaraka wa taala, a be londiŋ feŋolu bee la le tuu. Daafeŋolu ka meŋ ke ɲiŋ duniyaa kono, wo fanaŋ mu, wo le mu tunkuŋ foloo ti, ka laa Ala la laɲinoo la, a la tunkuŋolu kono. الأمر الثاني, wo le mu الإيمان بالكتابة. Ka laa ko feŋ wo feŋ Ala ye a safee le fanaŋ. Feŋ wo feŋ be ke la, Ala ye a bee safee le tuu في اللوح المحفوظ. قال الله تبارك وتعالى: وكل شيء أحصيناه كتابا. Feŋ wo feŋ a be yirika le, a bee be safeeriŋ m bulu. Tabaraka wa taala. Ɲiŋ fanaŋ ka Ala la mansabaa le yitandi, subhanahu wa taala. Ko ntolu ka feŋ wo feŋ ke, ka feŋ wo feŋ fo, m be kuu wo kuu to, Ala ye wo bee loŋ ne tuu, anduŋ a bee be safeeriŋ a bulu le, tabaraka wa taala. Ɲiŋ mu tunkuŋ fulanjaŋo ti, ka laa Ala la laɲinoo la, a la tunkuŋolu kono. Tunkuŋ sabanjaŋo, wo le mu الإيمان بخلق الله الشامل. Wo le mu ka laa Ala la daaroo la, ko ate le ye feŋo bee dadaa tuu. I ye feŋ wo feŋ je, a warata i fee, a ye i kaawakuyaa, a ɲiiɲaata i fee, a beteyaata i fee, a loŋ ko Ala la daafeŋo le wo ti tabaraka wa taala. Subhanahu wa taala. Woto ka laa ko Ala le ye feŋolu fanaŋ bee dadaa, wo fanaŋ be laɲinoo la tunkuŋolu lelu kono, waranto ka liimaaniyaa Ala la laɲinoo la, a be wo la tunkuŋolu lelu kono. الأمر الرابع, wo le mu الإيمان بمشيئة الله الكاملة. Wo le mu ka laa Ala la soŋo la, ko kuu wo kuu keta ɲiŋ duniyaa kono, i si a loŋ ko Ala le sonta a la. Kuu wo kuu maŋ ke, i si a loŋ ko Ala maŋ soŋ a la, Ala maŋ laɲini a la. Woto, i ye feŋ wo feŋ je i bulu, naafuloo lem baŋ, diŋo lem baŋ, barakoo lem baŋ, a bee mu Ala la laɲinoo le ti, tabaraka wa taala. Niŋ Ala maŋ laɲini a la, i te naafuloo soto. Niŋ Ala maŋ laɲini, i te londoo soto la. Niŋ Ala maŋ laɲini, i te mansayaa soto la. Niŋ Ala maŋ laɲini, diŋo soto la. Niŋ Ala maŋ laɲini, i te kooridaa soto la. Niŋ Ala maŋ laɲini, i te feŋ soto la ɲiŋ duniyaa kono. Ko feŋ wo feŋ i ye a je i bulu, a loŋ ko Mansa Tallaa la laɲinoo le wo ti, tabaraka wa taala. الإيمان بالقدر خيره وشره. Ate fanaŋ be liimaaniyaa la tunkuŋolu lelu kono, meŋ ye a loŋ ko be bambandiŋ, meŋ ye a loŋ ko niŋ meŋ maŋ soŋ a la doroŋ, i la liimaaniyaa maŋ sahayaa, i la liimaaniyaa tiɲaata le, a maŋ i nafaa duniyaa jaŋ, sako faŋ الآخرة. نعم. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: والدليل على هذه الأركان الستة قوله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب، ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين. Kitaabu tiyo, a ko niŋ i lafita a loŋ na muŋ ne mu daliiloo ti, a ye ɲiŋ tunkuŋolu mennu fo teŋ, wo le mu liimaaniyaa la tunkuŋolu ma a ye fo teŋ, muŋ ne mu a la daliiloo ti Alqur'aanoo kono? A ko Mansa Tallaa ka a fo daameŋ na ko, ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب. Kuu ɲimmaa kewo maŋ daŋ saloo dammaa la. A maŋ daŋ ɲiŋ na keeɲaa tiliŋ tiliboo la, waranto tilijiyo la, ka sali Mansa Tallaa tabaraka wa taala. Kuu kende kewo maŋ daŋ wo la. Bari a ko, kuu kende kewo, wo lem ka liimaaniyaa Ala la. Man amana billah, moo meŋ laata Ala la, wal yawmil akhir, aniŋ luŋ labaŋo, wal malaikati, aniŋ malaayikoolu, wal kitabi, aniŋ Ala la kitaaboolu meŋ ye jindi a la kiilaariyaamoolu kaŋ, wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, aniŋ ka laa Ala la annabiyamoolu la, wa atal mala ala hubbihi, a naata naafuloo bondi, hani a tara a be wo naafuloo kanuriŋ a ka meŋ bondi. Ala hubbihi dhawil qurba, a ye a dii baadiŋ sutuŋolu la, wal yatama, aniŋ aliyatiimoolu, wal masakin, aniŋ miskiinoolu. Woto wolu bee be kuu kendoolu le kono. Woto a be kuu kendoolu kono, liimaaniyaa la ɲiŋ tunkuŋolu meŋ a ye fo teŋ. Ɲiŋ tunkuŋ luulu meŋ a ye fo teŋ, tunkuŋ wooronjaŋo fanaŋ ye daliiloo soto, Ala Taala ka a fo daameŋ na ko, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Ɲiŋ aaya foloo meŋ tambita teŋ, a ye tunkuŋ luulu le fo wo to. Woto tunkuŋ luuloo daliiloo mu wo le ti. Al imanu billah, al imanu bil malaika, al imanu bil yawmil akhir, al imanu bil kutubi, al imanu bir rusul. Tunkuŋ wooronjaŋo, wo lem laɲinoo, Ala la laɲinoo. Wo daliiloo, Ala ka a fo wo le to ko, inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. A ko ate Ala tabaraka wa taala, daafeŋ wo daafeŋ, feŋ wo feŋ, a ye a bee dadaa niŋ laɲinoolu la. Subhanahu wa taala. Naam. المرتبة الثالثة: الإحسان، ركن واحد، وهو أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. والدليل قوله تعالى: إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. وقوله: وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. وقوله تعالى: وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. A ko martaba sabanjaŋo, liimaaniyaa, wonto diinoo la martaboolu kono, wo lem al ihsan, wo lem ka baaroo ɲiiɲandi, ka baaroo ɲiiɲandi Ala ye, tabaraka wa taala. A ko i ye tunkuŋ kiliŋ ne soto. Wo tunkuŋ kiliŋo lem ɲiŋ ti ko, an ta'buda Allah ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu, fa innahu yarak. Wo lem ɲiŋ ti ko, misilimoo, niŋ i be Ala batu la, i ye Ala batuwo ɲiiɲandi Ala ye, ka a ke keeɲaa la, i si a fo ko i ɲaa be Ala la tabaraka wa taala. Niŋ i maŋ wo ke noo, i si ɲiŋ ŋaniyaa muta i sondomoo kono, i ye a dankeneyaa soto ko Mansa Tallaa wo be i je kaŋ ne. I ka feŋ wo feŋ ke, a be a je kaŋ ne. Niŋ misilimoo ye wo dankeneyaa soto sondomoo kono, a ka a la baaroolu ɲiiɲandi Ala ye tabaraka wa taala. Kaatu ko moo te haaɲi la, i be dankeneyaariŋ ɲiŋ na ko Ala be i jeeriŋ ne. I ye loo sali kuloo kaŋ, i ka saloo furutu farata. Fo i te sila la Ala la baŋ? Fo i te mali la Ala la baŋ? I ka saloo jawuyandi wo ɲaama baŋ? Fo i si haaɲi, i be dankeneyaa ɲiŋ na ko Mansa Tallaa be i moyi kaŋ ne, i ka kuma jawoo fo i neŋo la, aduŋ i faŋo ye a loŋ, i ye a dankeneyaa ko i ka feŋ wo feŋ fo Ala be a moyiriŋ ne, tabaraka wa taala. I maarii be silaŋ na le, waranto i malu Ala la, tabaraka wa taala. Ɲiŋ ne martabatul ihsan. Wo leŋ lonnaalu ko, i ko a'la maratibi din martabatul ihsan. Wo lem diinoo, a la martaboolu, wo lem a la siidinkiraalu bee ɲikariŋo. Meŋ kuntoŋkayaata i bee ti, wo lem al ihsan. Wo lem ka baaroo ɲiiɲandi Ala ye tabaraka wa taala. Niŋ i be suŋ na, i ye suŋo ɲiiɲandi. Walla i kana Ala sooki kuwolu kafaa fee. Kaatu ko i be dankeneyaa ɲiŋ na ko Ala be n moyiriŋ ne, Ala be n jeeriŋ ne tabaraka wa taala. Niŋ i be saloo la, i ye saloo ceekuu, ceekuu ɲaa la meŋ ye a loŋ ko wo le be Ala seewoo la, tabaraka wa taala. Kaatu i be dankeneyaa ɲiŋ na ko, Mansa Tallaa be n jeeriŋ ne, n be ɲiŋ temboo meŋ to. N ka feŋ wo feŋ fo a be a moyi kaŋ ne, tabaraka wa taala. Feŋ wo feŋ be n sondomoo kono a be londiŋ a la le, subhanahu wa taala. Niŋ hadamadiŋo ye ɲiŋ dankeneyaa soto sondomoo kono, a ka a la baaroolu ceekuu le. Keeɲaa la meŋ ye a loŋ ko Ala ka wo le kanu, tabaraka wa taala. A ko daliiloo, wo lem Mansa Tallaa ka a fo daameŋ na ko, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. A ko Ala be moolu le fee, mennu ye a loŋ ko i ye Ala ɲaasilaŋo soto, aniŋ mennu keta la baaroolu ɲiiɲandiraalu ti Ala ye, tabaraka wa taala. Ala be i fee ɲaadii le? Wo lem Ala be i fee niŋ a la londoo la, komi i ka feŋ wo feŋ ke, a ka a loŋ ne, i ka feŋ wo feŋ fo, a ka a moyi le, i ka feŋ wo feŋ baara, a ka a je le, aduŋ a be i kooma fanaŋ ka i faasaa, ka i bambandi, ka i siŋolu sabatindi ɲiŋ diinoo kono. Inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. هذه هي المعية الخاصة. المعية هنا تعني المعية الخاصة التي خص الله بها أولياءه وعباده الصالحين. Kaatu ko, Ala la taroo a la joŋolu fee, lonnaalu ko a be talaa daa fula le. Talaa daa foloo, wo lem al-ma'iyyatul amma. Ala taroo moolu fee, moolu bee mundoo, misilime, kaafiri, kuu kende kelaa, kuu kuruŋ kelaa. Ala be i bee fee le tuu. A be i fee ɲaadii le? Wo lem a ka i la keebaaroolu bee loŋ ne tuu. A ka i la kuwolu bee je le tuu. I la feŋ buka nuŋ a ma, tabaraka wa taala. Woto Ala be m bee fee le, a ka a loŋ ne n ka meŋ ke, a ka a moyi le n ka meŋ fo, a ka a je le n ka meŋ ke fanaŋ, tabaraka wa taala. Ma'iya fulanjaŋo, wo lem Ala la taroo a la joŋolu fee, a siifaa fulanjaŋo, wo lem a la faasaaroo, a ka meŋ dii a la waliyolu la, a ka meŋ dii a la joŋ kendoolu la, annabiyamoolu, kiilaariyamoolu, aniŋ mennu bulata i nooma. Ala ka a fo wolu la jaŋ ko, inna Allaha ma'a alladhina ittaqaw. Ala be moolu le fee, mennu ye a loŋ ko i silanta Ala la tabaraka wa taala. Aniŋ moolu mennu ye a loŋ ko i keta i la baaroolu ɲiiɲandiraa ti Ala taala ye tabaraka wa taala. A ka a fo ma'iya la fanaŋ, li Musa wa Harun, innani ma'akuma asma'u wa ara. A ka a fo Musa niŋ Haruna ye ko, ali kana sila, nte be ali fee le, n ka a moyi le meŋ ka fo, n ka a je le meŋ fanaŋ ka ke. Biriŋ temboo meŋ na a ye i kii Firawuna kaŋ, i lafita silaŋ na domandiŋ. Kaatu ko Firawuna mu jabaruutoo, jambaaroo lem bankoo kaŋ. A ɲimmataniyaata, a ke kuulombaliyaata, a maŋ feŋ loŋ, a maŋ kasi loŋ. Biriŋ temboo meŋ na Ala ye Firawuna niŋ Musa kii a kaŋ, i ye silaŋo soto sondomoo kono. Ala ko i ye ko, la takhafa, ali kana sila a la. Innani ma'akuma, nte be ali fee le, n be ali faasaa la le, n be ali bambandi la le. Asma'u ma yuqalu lakuma wa ma taqulan. Ali ka meŋ fo n ka a moyi le, i ka meŋ fo ali ye fanaŋ n ka wo fanaŋ moyi. Ali be kuu wo kuu to fanaŋ, n be a je kaŋ ne. Woto ali kana sila. Niŋ hadamadiŋo dankeneyaata ɲiŋ ma'iya la, a buka sila moo la niŋ a maŋ ke Ala ti. A buka jiki feŋ na niŋ a maŋ ke Ala ti. A buka i tuuku feŋ kaŋ niŋ a maŋ ke Ala ti. Niŋ a ye a loŋ ko ate be looriŋ Ala la siloo le kaŋ, tabaraka wa taala. Aduŋ Ala be a faasaa kaŋ ne, tooɲaa kaŋ, a be looriŋ tooɲaa meŋ kaŋ. Jee to, a buka sila moo la waroo la. A buka sila moo la maqaamu la. Aduŋ a buka jiki moo la fanaŋ. Saafe a buka jiki feŋ koteŋ na, hani hadamadiŋo tanoo lem, niŋ a maŋ ke Ala ti tabaraka wa taala. Innani ma'akuma asma'u wa ara. Wa qala Allahu tabaraka wa taala, wa tawakkal ala al-azizi ar-rahim. A ka a fo kiilaa ye ko, Muhammad, i tuuku Mansoo kaŋ. Mansoo meŋ ye a loŋ ko a buka kori kuu la. Al-ghalibu alladhi la yughlab. Mansoo meŋ ye a loŋ ko koribali kuu la Mansoo lem. Ar-Rahim, ate lem mansa hiinantuŋo fanaŋ ti. Wo bee a ka kiilaa sondomoo bambandi. Puru ɲiŋ kamma la a ye a bula haajoo meŋ na, a si wo taamandi. A kana kaafiroolu la kuntaŋyaa danku. Wa tawakkal ala al-azizi ar-rahim. Alladhi, Mansoo meŋ, yaraka, a ka i je, hina taqum, niŋ temboo meŋ na i be looriŋ, i be saloo la Ala ye, tabaraka wa taala, a ɲaa be i la. Wa taqallubaka fi sajidin, i la yelema yelemaŋo sujudulaalu kono, Mansa Tallaa ɲaa be wo fanaŋ na le, tabaraka wa taala. Woto Allahu azza wa jalla ma'a awliyaihi wa ma'a ibadihi as-salihin al-mu'minin bi nasrihi wa ta'yidihi wa tathbitihi ala al-haqq, tabaraka wa taala. Woto Ala, tabaraka wa taala, a be a la joŋ kendoolu fee le waati wo waati. A la kiilaariyamoolu, a la annabiyamoolu, a la waliyolu, moo kendoolu, Mansa Tallaa be i fee le, a be i faasaa kaŋ, a be i siŋolu bambandi kaŋ diinoo kono, a be i faasaa kaŋ tooɲaa kaŋ, i be meŋ fo kaŋ moolu ye, waranto i be baara kaŋ meŋ na ɲiŋ duniyaa kono. Wo le ye a tinna i buka sila. Ala ko kiilaariyamoolu la kuwo to ɲaadii le, alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. A ko moolu mennu ye a loŋ ko i ka Ala la kiilaariyaa futandi, i ka silaŋ ate Mansoo la, silaŋ ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a be looriŋ londoo le kaŋ, Mansa Tallaa tabaraka wa taala. Wa la yakhshawna ahadan illa Allah. I buka sila feŋ na, niŋ a maŋ ke Ala tabaraka wa taala. Kaatu moo wo moo ye ɲiŋ dankeyaa soto ko Ala be n fee le, be n faasaa kaŋ ne, wo naŋ naŋ sila feŋ na. Hadamadiŋ ne baŋ, jina le baŋ, sentaani le baŋ, a naŋ naŋ buka sila feŋ na. Alladhina yuballighuna risalati llah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Al-ayatu ath-thalitha, qawluhu tabaraka wa ta'ala, innahu huwa as-sami'ul alim. A ko Mansa Tallaa tabaraka wa ta'ala, ate le Mansoo ti meŋ ye a loŋ ko a ka moyiroo ke baake. As-sami', mubalagha min as-sam'. A ka moyiroo ke le, moyiri ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a be warariŋ. Anduŋ a la londoo fanaŋ be dinkariŋ ne, سبحانه وتعالى، إنه هو السميع العليم. وقوله تعالى: وما تكون في شأن. A ka a fo kiilaa ye, i nene buka tara kuu to. وما تتلو منه من قرآن. I nene buka Alkuraanoo fanaŋ karaŋ. ولا تعملون من عمل. Ali buka baara baara fanaŋ na. إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. Fo i se a loŋ ko m be seedeyaariŋ ali kaŋ ne, m be ali jeeriŋ ne, m be ali moyiriŋ ne, m be ali londiŋ ne fanaŋ. Temboo meŋ na ali be kunundi wo kuwolu kono. إذ تفيضون فيه. والدليل من السنة، أيوة. يقول المؤلف رحمه الله: والدليل من السنة حديث جبريل المشهور عن عمر رضي الله عنه قال: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، اطلع علينا رجل شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر، لا يرى عليه أثر السفر، ولا يعرفه منا أحد، حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأسند ركبتيه إلى ركبتيه. حسبك. A ko a ye aayoolu mennu karaŋ n ye teŋ, wo mu daliiloo le ti Alkuraanoo kono, meŋ ka a yitandi ko ka baaroo ɲiiɲandi, wo fanaŋ mu diinoo la martaba doo le ti. Baara wo baara i be a ke la, i ye a ɲiiɲandi. Fo kumoo niŋ i be a ke la, i ye a beteyandi Ala Tallaa ye تبارك وتعالى, hani fo a ka munta ko i ɲaa be Ala la le, waranto Mansa Tallaa ɲaa be i kaŋ ne تبارك وتعالى. Daliiloo sunnoo kono, wo lemu hadiisu Umar. Doolu ka a fo a ye hadiisu Jibril. Jibril la hadiisoo, waranto Umar la hadiisoo, Umar lemu sahaabii ti, meŋ ye ɲiŋ hadiisoo fiila kiilaa bulu عليه الصلاة والسلام. Bari muŋ ne i ka a fo a ye ko hadiisu Jibril? Bari kissa ɲiŋ, a sitaata Jibril la, a kuma, a naata Jibril la kuwo le kamma. Umar رضي الله تعالى عنه a ko: بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم. A ko temboo meŋ na luŋ kiliŋ m be siiriŋ kiilaa fee, عليه الصلاة والسلام، إذ طلع علينا رجل. M be jee doroŋ ŋa a je kendiŋo finta n kaŋ ne. Kewo finta n kaŋ ne ɲaamootoo kono. شديد بياض الثياب. Meŋ ye a loŋ ko a la sitifaanoolu be koyiriŋ fer. شديد سواد الشعر. A kuntiɲoo be findiŋ nur. لا يرى عليه أثر السفر. Moo maŋ taama kankaŋ je a bala. Niŋ i ye a je i buka a muta ko ɲiŋ bota naŋ taamoo le la. Kaatu ko taamalaa, a kuŋo ka tara safasafariŋ masalan, waranto a la sitifaanoolu ka tara kankandiŋ, i be nooriŋ, bari ɲiŋ nte wo ɲaama. A la sitifaanoolu be koyiriŋ, a kuntiɲoo be findiŋ, a be seneyaariŋ. شديد بياض الثياب، شديد سواد الشعر. لا يرى عليه أثر السفر، taama noo te a bala. ولا يعرفه منا أحد. Jaakali fulanjaŋo wo lemu ɲiŋ ti ko, ntolu mennu be siiriŋ moo kiliŋ maŋ a loŋ ntolu kono. Moo kiliŋ maŋ a loŋ. Woto wo ye a yitandi ko رجل غريب. Moo le meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke saatewo moo ti. Luntaŋo lemu, tumarankewo lemu. Bari wo ɲaa wo ɲaa, i buka taamoo noo je a bala. A naata, a ye moolu weeɲee naŋ, حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Fo a naata sii kiilaa daa la, عليه الصلاة والسلام. Umar ko, فأسند ركبتيه إلى ركبتيه. A ye a kumbaliŋo naki kiilaa kumbaliŋ fuloo la, صلى الله عليه وسلم. ووضع كفيه على فخذيه. A ye a bulu fuloo laa wutu fuloo kaŋ. وقال: يا محمد. A ko a ye ko ite Muhammad, أخبرني عن الإسلام. N kibaari baŋ, muŋ ne mu misilimiyaa ti? Misilimiyaa fo n ye baŋ. Kiilaa صلى الله عليه وسلم ko a ye ko, الإسلام, misilimiyaa, wo lemu ɲiŋ ti ko, أن تشهد أن لا إله إلا الله. I ye seedee, i ye i dankeneyaa, i ye ɲiŋ loŋ ko batu feŋ nte keeriŋ meŋ ka batu tooɲaa kaŋ, niŋ a maŋ ke Ala Tallaa ti, تبارك وتعالى. وأن محمدا رسول الله. I ye dankeneyaa fanaŋ ko Muhammad, Ala la kiilaariyaa moo le mu a ti. وتقيم الصلاة, i ye saloo londi. وتؤتي الزكاة, i ye jakoo dii. وتصوم رمضان, i ye sunkaroo suŋ. وتحج البيت, i ye Ala la buŋo hiji. إن استطعت إليه سبيلا, niŋ i ye siloo soto ka taa buŋo hiji. قال: صدقت. A ko kiilaa ye ko i ye tooɲaa fo. Jee le Umar ko, a la kuwo ye n jaakali. A ka kiilaa ɲininkaa, niŋ kiilaa ye a jaabi, a ka a fo a ye ko i ye tooɲaa fo. فعجبنا له. A la kuwo ye n kaawakuyaa. يسأله ويصدقه. A ka kiilaa ɲininkaa, niŋ a ye a jaabi, a ka a fo a ye ko صدقت, i ye tooɲaa fo. Biriŋ a bota jee, a ko a ye ko, أخبرني عن الإيمان. N kibaari liimaaneyaa la, muŋ ne mu wo ti, muŋ ne mu liimaaneyaa ti? Kiilaa ko a ye ko liimaaneyaa, wo lemu ɲiŋ ti ko, أن تؤمن بالله وملائكته, i ye laa Ala la, aniŋ a la malaayikoolu, aniŋ a la kitaaboolu, aniŋ a la kibaariyaamoolu, aniŋ alkiyaama luŋo, i ye laa Ala la laɲinoo fanaŋ na, a kayiramaa baŋ, waranto a kooromaa. Feŋ wo feŋ keta, niŋ kayiroo le mu, i ye a loŋ i ye a dankeneyaa ko Ala la laɲinoo le mu. Niŋ kooroo le fanaŋ mu, kayiroo tanoo, i ye a loŋ i ye a dankeneyaa ko Mansa Tallaa laɲinita wo fanaŋ na, tabaraka wa taala. Jee fanaŋ a ko a ye ko sadaqta, i ye tooɲaa fo. A ko a ye ko fa akhbirni anil ihsan. A ko a ye n kibaari al ihsan, baara ɲiiɲandoo la, muŋ ne mu wo ti? Kiilaa ko a ye ko an ta'buda Allah ka annaka tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Hada mahallu shahid. Kiilaa ko a ye ko al ihsan, wo le mu baara ɲiiɲandoo, niŋ i maŋ wo loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, i ye Ala batu, i ye baaroo ɲiiɲandi a ye, i ye a halisandi, i ye a betandi, fo i si a munta ko i ɲaa be Ala le, waranto Ala ɲaa be i la le, tabaraka wa taala. An ta'buda Allah ka annaka tarah, fa in lam takun tarah, fa innahu yarak. A ko kiilaa ye ko, akhbirni anis sa'a. A ko a ye n kibaari alkiyaama saŋo la muŋ tuma le mu, muŋ tuma le mu duniyaa be kiri la. Kiilaa ko a ye ko, mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. A ko a ye ko ɲininkaari moo meŋ ye a ɲininkaa teŋ, londi te wo bulu wo kuwo to, meŋ tambita ite ɲininkaarilaa la londoo la. Mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wo ka a yitandi ko alkiyaama saŋo, saŋ jumaa le a be ke la, luŋ jumaa le a be ke la, kari jumaa le mu, Ala dammaa dammaa le be londiŋ wo la. Bari taamanseewolu soto le, kiilaa ye n kibaari wolu la le. Taamansendiŋolu be jee, taamanse baalu be jee, doolu fintita, doolu maŋ finti foloo. Taamansendiŋo doolu fintita, taamanse baalu wolu maŋ finti foloo. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, kaatu ko biriŋ Jibril ye a fo a ye, n si a fo ɲiŋ naa la, a ye a ɲininkaa alkiyaama saŋo muŋ tuma le mu, kiilaa ko a ye ko, i ye nte meŋ ɲininkaa teŋ, londi te n bulu wo kuwo to, meŋ tambita ite ɲininkaarilaa la londoo la de. A naata a fo a ye ko, fa akhbirni an amaratiha. Woto n kibaari alkiyaama saŋo la taamansewolu la. Taamansewolu mennu ka a yitandi ko saayiŋ a sutiyaata. Waati jamaa te jee. Kiilaa ko a ye ko a be wolu kono, an talida al amatu rabbataha. Joŋ musoo ye a maarii musoo wuluu. Wo be ke la ɲaadii le? Lonnaalu ye a fasari fasari ɲaa jamaa la, a be wolu kono, wo le mu wuluulaa sookoo ye siyaa. Fo i si a munta ko, wuluudiŋolu ka munta le i la joŋolu le mu i la wuluubaalu. An talida al amatu rabbataha. I ye a loŋ ŋa a loŋ wo be keeriŋ. Saayiŋ musoo ka dimmusoo wuluu, waranto dinkewo, labaŋo a buka haaɲi wo dinkewo faŋo ɲaa. I si a fo ko a baa ye joŋyaa le la. An talida al amatu rabbataha. Wa an tara al hufata al urata al ala ri'a ash-sha'i yatatawaluna fil bunyan. A ko a be taamansewolu fanaŋ kono, mennu ka a yitandi ko alkiyaama saŋo maŋ jamfa fereŋ, wo le mu moo fuwaaroolu, mennu ye a loŋ ko wolu maŋ loŋ feŋ na fo fuwaareyaa. I ye a je wolu be ɲoo seeyaa la bunjalloo la. Mennu ye a loŋ ko moolu ye wolu loŋ sinkenseŋ taamoolu la, i la fuwaareyaa kamma la. Moolu ye i loŋ balakenseŋ taalu la, feetontuŋolu la moolu, i la fuwaareyaa kamma la. Moolu ye i loŋ beyankantoolu la, i la fuwaareyaa kamma la. Bari labaŋo duniyaa be faliŋ na, wolu bi naa ke la naafulutiyolu ti, fo labaŋo wolu be ɲoo faadiŋyaa la bunjalloolu la, yatatawaluna fil bunyan. Ŋa a loŋ wo fanaŋ be keeriŋ. Kaatu ko saayiŋ fuwaare baalu diŋolu, mennu ye a loŋ ko wolu wuluuta fuwaareyaa lelu kono, bii wolu lelu ka naa fankamaayaa, fo i ka ɲoo faadiŋyaa bunjalloolu la, muta ɲimmaa borindoolu la, kooridaa ɲimmaa saŋolu la, wo be keeriŋ ne bii. Woto mu alkiyaama taamansewo ti. Niŋ i ye wo je doroŋ, a loŋ ko meŋ to jaŋ maŋ siyaa. Thumma intalaq. Umaru ko wo koolaa biriŋ kiilaa ye wolu fo a ye, kendeŋo ɲiŋ wulita a taata. Bari a ye wo ɲininkaaroolu ke kiilaa la, a wulita a taata. Bari wo ɲaa wo ɲaa moo maŋ a loŋ jumaa le mu ɲiŋ ti. A bota naŋ mintoo le, moo maŋ a loŋ. Umaru ko wo koolaa kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ko n ɲe ko, ya Umar, atadri man as-sa'il? Mune i ye a loŋ ne jumaa le mu ɲiŋ ɲininkaarilaa ti? Umaru ko a ye ko, Allahu wa rasuluhu a'lam. Ala niŋ a la kiilaa le be londiŋ, nte wo maŋ a loŋ jumaa le mu ɲiŋ ti. Qala fa innahu Jibrilu. A ko a ye ɲiŋ mu Jibril le ti. Atakum yu'allimukum dinakum. A naata le puru ka ali londindi ali la diinoo la. Ka ali londindi ɲaadii? Wo le mu ate ye kiilaa ɲininkaa, kiilaa ye a jaabi, mennu be siiriŋ i ye jaabiroo moyi, i ye nafaa soto jee. A naata wo le kamma. I ye a loŋ kiilaa la saahiboolu, sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu anhum, i tarata nuŋ ka sila ka kiilaa ɲininkaa, ka ɲininkaaroolu siyandi a kaŋ. Kaatu ko mu kuulu Ala ye daaji kuwo la le. Kiilaa ɲimmaa fanaŋ ye i fatandi wo la, ka a yitandi i la ko, ali kana n ɲininkaa feŋ na, fo niŋ ŋa ali kibaari meŋ na. Kaatu ko moo foloolu mennu tambita, Mantoo foloolu mennu tambita, feŋ meŋ halaki, fo la ɲininkaari jamaa, aniŋ i la annabi moolu, i la kiilaariyaa moolu sookoo. دعوني ما تركتكم، فإنما أهلك من كان قبلكم سؤالهم أو كثرة مسائلهم واختلافهم على أنبيائهم. A ko ka ali m bula, ali kana n ɲininkaa feŋ na m maŋ meŋ fo ali ye. Kaatu ko moolu mennu ye a loŋ ko i tambita ali ɲaato, mantoo foloolu, feŋ meŋ halaki, niŋ a maŋ ke i la ɲininkaari baalu. Waati waati ɲininkaaroo, waati waati ɲininkaaroo. Hani niŋ i ye a loŋ i te baara la. Ka feŋo ɲininkaa meŋ ye a loŋ ko ite faŋo be dankeneyaariŋ ko niŋ ŋa ɲiŋ loŋ, n te baara la a la. Woto wo ɲininkaa maŋ nafaa feŋ na. Moo doolu duŋ na haajoo mu wo le ti. Feŋ wo feŋ ɲininkaaroo, ɲininkaaroo. Niŋ i ye a fo i ye a koyindi i ma, wo koolaa i te naa soŋ na baara la. Kiilaa ko a la saahiboolu ye ko, wo le ye wo moolu halaki. I la ɲininkaari jamaa, aniŋ i la annabi moolu soosoo. Wo kamma la kiilaa la saahiboolu, i ka silaŋ ka kiilaa ɲininkaa, صلى الله عليه وآله وسلم. Ala Taalaa fanaŋ ye i kulu wo la Alkuraanoo kono: يا أيها الذين آمنوا لا تسألوا عن أشياء إن تبد لكم تسؤكم. A ko kaatu moolu mennu ye a loŋ ko ali liimaaniyaata, ali kana kuwolu ɲininkaa, kuwolu mennu ye a loŋ ko niŋ wolu koyita ali ma, i bi naa ali niyo kuyaa la le. Walla ɲininkaaroo doo, niŋ i ye a ɲininkaa, niŋ i ye a koyindi i ma, a si ke noo a ye ke i niyo kuyaa ti. Wo la Ala ko saahiboolu ye ko, atolu liimaaniyaa moolu, ali kana kuwolu ɲininkaa, kuwolu mennu ye a loŋ ko, niŋ wolu koyita ali ma, a si naa ke ali niyo kuyaa ti. Wo le kamma la kiilaa la saahiboolu, i la kiilaa ɲininkaa maŋ siyaa, صلى الله عليه وآله وسلم. Wo ye a tinna Jibril عليه الصلاة والسلام, a naata ka kiilaa ɲininkaa ɲininkaaroolu la. Wo ɲiŋ kamma la, saahiboolu si i lamoyi kiilaa la jaabiroo la, عليه الصلاة والسلام, i nafaa soto jee. I maŋ a je, ɲiŋ ɲininkaaroo to, ŋa a loŋ misilimiyaa tunkuŋolu mu munne le ti, liimaaniyaa tunkuŋolu mu munne le ti, muŋ ne mu al-ihsan ti. Monto a si a fo ko alkiyaama saŋo, a be ke la waati jumaa le la, moo maŋ a loŋ. Hani saayiŋ niŋ meŋ ko ŋa a loŋ ne, n si a fo a ye ko tooɲaa ti. I maŋ a loŋ. Bari kiilaa عليه الصلاة والسلام, wo ko a maŋ a loŋ. Kiilaa maŋ meŋ loŋ, Jibril maŋ a loŋ. Ite ye wo loŋ ɲaadii le? Wala na alkiyaama be ke la saŋ jumaa le, luŋ jumaa le, kari jumaa le mu, wo londoo be Ala dammaa le bulu تبارك وتعالى. لا يعلم متى الساعة إلا الله تبارك وتعالى. Moo kiliŋ maŋ a loŋ saŋ jumaa le alkiyaama ti, luŋ jumaa le mu. Ŋa a loŋ ne a be ke la luŋo meŋ na, a be ke la juma luŋo le la. Bari kiilaa ye wo fo n ɲe ne sama sama. Bari juma luŋ jumaa le mu, m maŋ wo loŋ. Ala dammaa le be londi wo la, تبارك وتعالى. Idan ɲiŋ hadiisoo, a fanaŋ be hadiisa buuɲaariŋolu le kono, mennu ye a loŋ ko misilimiyaa tunkuŋolu ye loŋ jee ko luulu le mu, ŋa liimaaniyaa tunkuŋolu loŋ jee ko wooro le mu, ŋa a loŋ muŋ ne mu baara ɲiiɲandoo ti, aniŋ muŋ ne mu a tunkuŋo ti, aniŋ ŋa a loŋ fanaŋ ko alkiyaama be ke la saŋo meŋ na moo maŋ a loŋ. Hani annabi moo maŋ a loŋ, meŋ mu kiilaa ti, عليه الصلاة والسلام, bari taamansewolu le be a la. Niŋ ŋa wo taamansewolu je, n si a loŋ ko saayiŋ a sutiyaata le. Bari a be ke la luŋ jumaa le la, الله تبارك وتعالى أعلم. ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. نكتفي بهذا القدر، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وآله وصحبه أجمعين. Woto, n si walaa loo jaŋ, kaatu ko walaa daa meŋ bi naa, wo fanaŋ mu a fansuŋ darsoo le ti, n si a commencer lookuŋ naata, إن شاء الله تعالى. Komi n dalita a ke la ɲaameŋ, hani saayiŋ, n si keebaalu si yamfa wolu ye, wolu si taa noo le, niŋ taaliboolu si tu jaŋ mennu ye a loŋ ko i sasi pour ka ɲiŋ kitaaboo tanka, i si naa i la tanka faŋolu saata n ɲe ŋa a moyi. والله أعلم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.